c'est possible. Regarde jusqu'à la fin, tu vas halluciner. Combien de personnes peuvent tirer un avion? Tu dirais combien en commentaire? Une personne, deux personnes, toujours rien. Trois. Pull! I think it's moving. Why are you guys so weak? Here we go, pull! Ça va finir à combien? La réponse officielle est